morning everyone, welcome back to the ITS Explore Tiprasa channel. Bukhuk tei haino hai lamsok phiro tabuk phai sokphaijak ang Hokotisari thwng nokhlao. Norok nugwi mankha na chini Tiprasa rok kwchak kormo kwkhrang nijini kanmungno kanwi chumui phai sokphaijak. Tini wngkha 23 August, 23 August ni salmario chwng chini Tripura haste gwnangwi joto jaga chwng chini TTADC manmani sal hai khe ba chini Sixth Schedule Day no belai kheno hohom dodom kheno palai laio. Employee Federation ni bwkhaktwi tini hohom dodom khaino tini ni o pandano palai lainani bagwi tabuk Hokotoisa thwng nokhlao. Tei srapsa tong hwnkhe no mass rally wngnai Hokotoisa hati, hwnkhe aboni yagulo hwnkha hwnkhe o jaga tini mwsamung rwchapmung baino panda kotor khe sokjajagwi tongo. Hwnkhe tini o jaga norok motom wngwi phai manjak phainai chini 48 constituency ni MLA Paul Dangsu, hwnkhe bono karwi bo tei phai sok phainai opposition leader Animesh Debbarma, hwnkhe abono karwi bo phai sok phainai chini Hongso Kumar Tripura TTADC ni MDC, hwnkhe abono karwi bo phai sok phainai chini kwbangma adongrok. Hwnkhe video chengnani swkang norok jodino ani channel kwtal nai tongo hwnkha hwnkhe norok subscribe khaina hadi, hwnkhe subscribe khaiwi ani logio tongdi, puila chini paithak jora naiwi. Jesa jaga thangwi phano chini Tiprasa rok nijini kan borok chum borok rok kanjak nukha hwnkhe belai kheno kha tongthogo, abo hai kheno phai sokphaijak tini. Mass rally khainani bagwi jotono tiyar wnglai baikha, norok nugwi mankha na bwskango je himnai hwnkha khe borokni yago banner kaisa tongnai mass rally hinwi swijak. Hinkhe tini belai kheno o panda o phai manjak phaikha, naithothok mwsa changkhai chini Tiprasa rok nijini kanmung chunmung, nijini sinimung rwui. Tinini o panda chini Tiprasa ni bagwi belai kheno khatung khajani sal, tongthokma sal, chini TTADC manma sal, chini Sixth Schedule Day hinwi chwng bisi brum brum no 23 August wngkha hwnkhe chwng palai laio. Belai khatung khajani bisingtwi. Tabuk tamo khe chini laibumani, chini Tiprasani laibuma tini swijak chwng TTADC eba Tripura hasteni sakbai naikoljak hankorno manmani sal. O salno kitingwi chwng tini Tripura Employee Federation Dhalai political district ni belai khatung khajani bisingtwi luaji laijak. Aboni loge chini pal baksa Tipra Mothani sengkrak. Khapangni takhuk tei bukhuk chwng jotono kuthum laiwi tabuk mass rally hai khe ba himbotok himnani chengwi rikha. Tinini o 23 August chini ADC manmani salmarino belai kheno khatung khaja tongthoksa thongni bisingtwino mwchang rwi tongkha. Chini Tiprasa rok jesa jaga phano kisa juda, kanmung chumung bo juda, samung himung bo juda, naithokmani bo juda. Bwswk se naithothok mwsa changkhe tabuk rally himlainani bagwi nokhorlaijak. Tinini o mass rally khaitani logi rwi tongo Legislative Assembly ni MLA Paul Dangsu, hwnkhe abono karwi bo tongo Block President Abhijit Tripura, hwnkhe abono karwi tongo teibo TEF ni President Uttam Kumar Tripura. Mass rally o phai manjak phaikha Legislative Assembly ni MLA Paul Dangsu. Tabuk bo himbotok himwi tongo. Tabuk bazar chokor rok rwi phaikha. Haino hai phai sok phaikha tabuk hwnkha hwnkhe Hokotoisa class 12 school thwng nokhlao. Tabuk hwnkha hwnkhe twrwk twrwk flag hoisting rok khainai, mombati rok sogwi tini pandano chengwi rijaknai. Hwnkhe aboni yagulo hwnkha hwnkhe chini cultural program rok bo tongo. Rwchapmung, mwsamung, Riyang dance, nini Goria dance, jotono nugwi mannai tinini o vlog video ni bisingo. Tei kaisa sanani muchungmani hwnkha hwnkhe norokno haise ani emni hwnkha hwnkhe video rokno norok naile thango, hai phano norok subscribe rok khaiya. Subscribe khainai rok hwnkha hwnkhe 10%, hwnkhe subscribe khaiya bade watch simi khainai hwnkha hwnkhe 90% no kwlai tongo. Hwnkhe aboni bagwino norok jodino ani channel no video bo naio tei subscribe bo khaio hwnkha hwnkhe belai khe chanai. Hwnkhe norok thani kaisa request tongnai ang, norok subscribe khaina hadi. Media भाइयों को मेरे नमस्ते। आज जो हम लोग 1984 23 अगस्त में जो हम लोग को एडीसी एरिया मिला है, सिर्फ एरिया मिला है, हम लोग को पावर नहीं मिला, लैंड का पावर नहीं मिला, प्रशासन का पावर नहीं मिला, is everything is power loss. तो इस समय Assam भी मिला है एक ही साल में, एक ही सन में। तो आसाम में बहुत क्या हुआ, शिक्षित ज़्यादा है। त्रिपुरा में उस समय शिक्षित नहीं है। त्रिपुरा का जो तिपरासा, उन लोग बहुत अशिक्षित है, इसलिए तिपरासा को नहीं, समझ में नहीं आ रहा है कि एडीसी में हम लोग को सिर्फ एरिया मिलने से ही समझ गया क्या, हम लोग को एडीसी मिल गया, ऐसा समझकर हम लोग को खुशी से झूम रहे थे। पर आसाम में ऐसा हुआ है क्या, वहाँ का लोग समझदार है, वहाँ का लोग को पावर नहीं, सिर्फ एरिया मिलने से हम लोग को पावर नहीं मिलता। प्रशासन का जो लैंड पावर है, उस नहीं मिलता, उन लोग समझ में आए हैं, इसलिए उन लोग को बाद में फिर संघर्ष करना पड़ा, आंदोलन करना पड़ा। पर त्रिपुरा वासी इतना समझ में नहीं है, इसलिए हम लोग अभी सिर्फ एरिया मिला है, पावर नहीं मिला। आज हम लोग को स्वाधीन नहीं है, सिर्फ एरिया मिला है, इसलिए हम लोग अलग सा अभी भी अलग सा स्टेट मांगना पड़ रहा है। इस त्रिपुरा वासी का तिपरासा अभी भी एक साथ आंदोलन करने के लिए नहीं आते, क्योंकि कौन बीजेपी करता है, कौन लोग, ऐसे बहुत लोग हैं, अलग-अलग राजनीति में अभी भी है। अलग राजनीति करो, फिर भी हम लोग का जो डिमांड है, आइडियोलॉजी है, उसको लेकर हम लोग एक साथ आंदोलन करना चाहिए। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि हर त्रिपुरा वासी को समझ में आना चाहिए। अभी भी हम लोग जैसे इलीगल माइग्रेंट्स अभी भी त्रिपुरा में घुस रही है, इस घुसे हुए आदमियों को हम लोग कैसे रुका सके? जैसे अभी जो त्रिपुरा Tinini o pandani panda phang tabuk tabukno phai sok paikha hinwi chwng khobor mankha, aboni bagwi tabuk hwnkha hwnkhe duita line khe bwchalaiwi bono lamsoklainai. Chini opposition leader chini Animesh Debbarma bo phai tongo, hwnkhe bono lamsogwi stage jora twlangnai, hwnkhe aboni bagwi tabuk hwnkha hwnkhe kuthumlaiwi chwng bwskango thangwi lamsoknani bagwi thangwi tongo tabuk. Satung khiring khiringni bising bisingo tabuk chwng bwchalai naisinglai tongo chini sir Animesh Debbarmano. Bo phai tongkha hinwi hwnkha hwnkhe chwng koktwma mankha. Tei srapsa hwnkha hwnkhe no phai sokphaino bo. Tei 5-10 minute ni pore hwnkha hwnkhe no chwng aphuru hwnkha hwnkhe no lamsoklai twlanglainai bono stage o. Bo phaikha hwnkhe se tinini o pandano chengjaknai chati kwthar sogwi. Chini Tripura hasteni rwchap kwrwng chini Sorgosri Debbarma bo phai sokphaijak. Bini khorang kwtwi bai rwchapmani abo hai rok bo khwnalaino tinini vlog video o. Chini sir phaimani loge loge no mwsamani bai no lamsogwi twlangnai chwng stage jora. Norok nugwi mankha na chini bukhukjwk rok phai sokphaikha rang bwtang rok kanwi tei nijini traditional rok kanmung chumung rok chumui hwnkhe yango norok nugwi mankha na. Chini takhuk rok belai no naithotok mwsa chang khe tabuk naisoklaijak o jaga. Chini, tinini o TTADC manmani salno kitingwi tiyar wngya kho tei kaisani bana tabuk chwng abo tisamani yagulono chwng chinini panda songchanani bwkhak thanglainai. I pandano chwng chenglainai, chengnani bwkhak thai tongnai. Borom gwnang LOP mwchang Animesh Debbarmani bagwi chwng belai kheno khatung khajakhe lamsogo jotono phan khe yaphang khwlai di please. Aboni yagulo ang koinai chini lamsokna bagwi jotono phan khe yaphang khwlai di. Tai khorok bai riwi chini identity chini laibumani nisa riwi lamsokna bagwi ang koijao. Belai belai kheno hambai. YTF ni bana tongo, o bana janijar district president rok haino bana tisai rwnani bagwi ang O bana tisa phuru achuk tongnai lukurokno hai hai ma hai do ma khainai. Kisa bachaui jotono palkhe chwng bana tisa lainani. Jotono dangsa bisingo tongnai rok jotono phan khe yaphang rwdi khe kwthar jati muchungjagwi tongo tabukno. Tinini kwthar jati muchungmani bisingtwino tinini o pandano songchai phan khe yaphang khorokdi please. Hakchal ganani phai tongnai lukurok, tai phai manjak phainai belai belai hambai. Chini Shohid Bedi o khum rwui khulumnani bagwi ang tabuk koinai chini lai thangjak, chini laibumao langma rijak, chini choba khaijak, chini hani bagwi, chini kokni bagwi langma rijak, borokni bagwi se khulumno yapharnai tabuk, Shahid Sriti-o khum. Tinini narwai okra borom gwnang Animesh Debbarma LOP. Yapha ta khorokdi, tabuk chini thwinai borokno chwng soron khaimani. Chini MLA borom gwnang Paul Dangsu khulumui tongo chwng nugwi mankha, haino hai koinai borom gwnang Rotish Tripura. Chini TET ni President Uttam Kumar Tripura bo haino khulumung yapharwi tongo chini langma ri thangnai chini dophani bagwi laibumao borom gwnang Abhijit Tripura. Dhalai Zonal ni chairman borom gwnang Premlal Molsom no ani hamjakma tai khulumung yapharo. Ani kok, nini kok, mani kok. Ani kok. Ani kok. Mani kok. Yapha! Kurung kurung kwswng kwswng chini laibumano chini chwng narwgwi thangnani abo ma chetok lenai chini belai kheno kaisa kwthang chini ID. Tipra Mothani kormocharini songothon, orthat chini Employee Federation ni je chengsajak tini Hakutoisani je Flag School ground o kaisa chini je kaulam salaimung panda, o pandani achukphang okra oro phai manjak phaijak chini Tripura Legislative Assembly ni opposition leader, norokni jotoni sinijak Animesh Debbarma. Mani bagwi Bubagra sago Greater Tipraland ma rinai, ang nije sajak Greater Tipraland kokhono wng glak. Totkalin ADC manphuru bibhinno netritworok Dasarath Deb theke suru khlaiwi ani bibhinno netarok, chini Tiprasa netarok tongnai, durbin bai nai naikha bo Tripura rajyo o ADC wng glak, kisisa rajyo o ADC wng glak, tini Tiprasa ebong jara tini oro phaiwi bibhinno jagani phainai norok joto Tiprasa, chwng Tiprasani bagwi, Tiprarokni bagwi, ebong o elaka. Haini bukhuk chwng palkhe yapha khulumlaio. Committee ni borom gwnang President Sir Ratish Tripura, norok jotono phainai takhuk tei bukhuk chongno paiphlaiya hambai yapharo. Tinini o program naiwi dopha mwthangjakno kuno kuno somoi ang bo ma uansuk kahai. Mai kainani phaidi ni kaisa oro Rotonmoni Seba Mission ni cherairok mwsalai kahai. Amswk cherai chikon chikon rokno mai kai riwi dopha thangno bahai. Borok sikla boslok rok chakra rok se mai kainani. Amswk cherai chikon chikon rokno oro mai kai rina rohor kahai. Ang ma sakha ani gana achuk tongnai Abhijit Tripura no. Mo cherai rokno mwsarwi mada chari sinai mote tor maliya morok hai. Reboti Mohon Tripura nwng tangwi dopha thangnani bagwi BJP khlai phano nwng Greater Tipraland sanmaya wngnai. Norok chwngno kebengnani chesta khlaio. Norok nije sanya kintu chwng sanmano norok kebengnani naio takhukrok. Tinini salo Tipra Mothani wngwi dophani wngwi chwng norokno koboknani muchungo. Dopha thangnani bagwi ADC ni khomota bai chini wngliya, chwng o khomotano bari rwui chwng sompurno ekta rajyo Greater Tipraland gothon ma khainai. Tinini o pandao phai manjak phainai narwai motom rok tabuk hwnkha khe program paiwi lam rwlaikha twrwk twrwk. Tinini o pandao phai manjak phainai chini bukhukjwk rwchap kwrwng Tripura hasteni Sorgosri Debbarma, bobo lam rikha twrwk twrwk bini malkhungbo norok nugwi mankha na. O jaga onek jora romwi selfie rok nalaikha bo bai, tabuk hwnkha khe bobo lam rikha. Haino hai dress swlaimani hai wngwi thangkha. Dipor jorao nogo thangwi mai twi rok chai phaikha. Haino hai tabuk phaiwi je kisa misa mangpili tisamani tisakha. Hwnkhe tabuk hwnkha khe panda rok bo paite paite nungwi tongkha. Tei last paithak kisa misa tongkho. Tinini video no norok nai chajagwi tongkha hwnkhe ba norok like kaisa ridi. Hwnkhe subscribe khaidi, share khaidi, abo hai rok no aswk sana nangya. Norok bo kaham khe no sai mano. Tai norok bujinai borok se. Hwnkhe tongnai norok bai kwtal next video tubui. Jotono no hambai.